Kiambote kieno kwa ina onso no kango wa Kongo diantotela. Mono wa mwaneno, mono wa lekieno, mono wa kundieno, mono wa ntekuleno, madi ya masamba, manga sengenena. Yimono kikilondo ya toma kuza tumbulu ila mnandinga ya kikongo. Kiako kiangani, kina mvuidi mbuta, kiako mbuta. Iwo kikilo, mono madi ya ntoma zolango vovela. Kadi eki kongo ikieto indinga medina voya izatoma kudi sunzuluila muna ndinga ya kikongo ingeta ntondele kikilu muna lumbu kia unu diaka mfumu nzambi tuvene diaka omoyo utuvene uvimpi utuvene ngolo idina vungina kakavava mpasi vuto amokena mundingeto ya kikongo ingeta unu mase yengudi ngizi vovela zingudi ovo yemase ngizi vovela ingeta yeto tubokelelo kalavo ngudi ngeyo bokelelo kalavo papa ovo se tufete kala kikilu yemeso matemo kamuna waneto enzayai nzayangani nzaya mbote kwa nina kanso yeto wantu ketuna twamboteko idinavo munankati luzeti wana munankati kwanzo tufetetu matalanga esintu ya waneto sintu kikilo tufetetu matalanga inza ya ikikilo ema bubu ema tombe masakidi idinavo kwa ngeye nguti kanana voku hii ntomenoza yavo kevena diambu kevena muntu ko salangu kunzo yongudi yose yeto onso no vaika tu vaikanga kwenda vava kaka edimpa dia wana kwenda vava kaka embolo kwenda vava ele kwa kyadia kya wana kanti otu kwenda ngampe vaika kina tuvutukanga tubakanga mpentangwa yatala wei enkadilu ya wana munankati kwanzo awei efu ya wana isobele voke isobele ko awe yo mwaname ke kalanga muntu avuva kwa ingi wa yailu mungita kumono mwana wakendela la kaka wakuma kaka vo yani mosi kaka kitoma vovanga dia ko isintu ya ingina ye tutoma talanga mpe owana kadikina vo umundelo unu kiaki kadikina yeto twasantukango mama palaki ovo telefoni bokelelo amuna kimputulokezo muna kifalanse mpe telefoni kwani selile muna kingelezo babokelele ovo cell phone iya uyoyo omundelo katuvangila kanti ekima kavangila ekyokyolekwa kimukuma kya bokelela kaka ko kimukuma kya katula omama sone konkanda kalanga votambula mavimpi maku matukidi kwa mono waku mwana kwa mono waku ngudi kwa mono waku se makatu kwe mambo mamana hii diambote kanti diambu diankaka kikilu kavangila epala kiyoyo mpasivo katukanga kikilu etomfi tweto mpasivo katuyindulanga diaka kwandako katumoningi diaka mambo kwandako ikuma kikilu kavangila epala kikyo kumpasivo katoma kutubindika owunu kia kikilu yeto onsono twakitu kavu twamana bindama omomo pala kiyeto vumona kakavo ese yengudi wana munankati kanjo kebe moke na kutu konzo muntu unakaka vana pala kikianti idina vungizi dimpasi voto atalango wana enzayai nzayanga niya mfumu nzambi yambote kwa nina kancho yeto wantu twatulo vavanza yai yeto nkadiza mpemba yeto ketuna yenzola kumuna yeto yo wantu yeto ya yeto ketuzola neneko omuntu unakwa nieluve yentimo wauna wagekolo mu onkwanyu muntu kafua kwani yani pasikabaka onlutandi sungula muna wana engudi yomase totomazibulange meso mwana oke kwenda kuna sikola oke vutukanga yuvula nkia mambo malutidi kuna sikola awe makadidi awe tufete landilanga
kadi uhunu keke wana ba kuma kaka vo munapalaki uta vange nchaka zani munapalaki kanti munapalaki aina venampe nchaka zan kaka owana besakananga momopalaki yavo omwana ndenda vana kakevo ndena vovavo omwana ame uno kwaku nti yakinzenza kwaku Brazil ovanga obulange nchaka yomwana ntangu zankaka kungola kena ntangu zankaka ku France ntangu zankaka ku Inglaterra ntangu zankaka mpe vava vatadi adikanti munazonga yankaka yanda vene nchaka yoyo zibudilwanga enchaka zozo lutoma tadilanga zowana lutoma zo tadilango wana kadi ovava ntantangwa ya vena yiwantu ankaka bene insoki bene ntima miakindoki bene ntima miakindoki kikilu bekuza kotanga owana nsoki munanjila ya nsinge myomyo munanjila nsingo muntu kekuiza vo nkundi ame fete talanga fete zayanga vo nkundi oyo ndioyo nkyamambulu moke nanga yandi fete toma gyuvululanga fyongonona sungula kutu vo mwano yantikidikala tuluko lueke vanantela ya tuluka tu fete to matalanga kyakala nkento kyakala wa yakala wana benamana beba momonzila miapala kezo monzila ya nsinga umwana mosi mwana wa mvukumie mosi mwana mvukumie mosi momontsaka zozo wankento momontsaka zozo bebulanga momonsinga kyongolo kizeko keti wei kaka makadiji omwana ndo aina kyakelevo munaola kumie mosi dia mpimpa mwana lelenge kala muntu se wabokelanga vo nanga munapala kikyani kabokelanga mwana katambudilanga kina vo aleka kwa nikakala katambudilanga ko oyani muntu obokele muna telefoni ya njoawo ke mupala kikya mwana kumwene vo munapala kikya mwana keta bokela keta tambulila ko bokele munanzo munapala kikya njoawo ose kadilekela kuwele obo tambuluidi nani ovo mono inachaka inzeki akalo tumwantu minungisa bako ndio yo mwana ose uyuvide ndio yo mwana ukwiza baka nge uzaide emfumiande mono kize kwa mediambo ko mono tumwa kaka ntuminyo ngiza baka mwana mvukumie mosi batu minivo inatubokelelanga munakimputulukezi vo taxista munakifalansa vo taximan munakiingelezo vo driver batwikidi vo kenda bakundu aina mwana nki moi baba kanena kiti momontsaka zau mwana mwamuna kavani navo osobele nomba ya nombani ye nomba munzwao wakizeko mwana ndo aina kele kakadi wale kako kakala wasikama bamokeni mwana keti vai kakadivai kaketi wei badi kumvanga keti vonda keti wei kize kakako enza yai mambu kikilu yina tutoma zibulo meso muna wana yeno lukalanga vo mwana wakinu kwa nikutu wakete wakinu muna sikola za fyoti kebe vavanga ntete kovo pala kikafete kale pala kimpasivo kavavanga esalubeta kubatuma yeno baka kaka ipalaki tambika muna moko mwana wakinu mtete wa fyoti otambiki de palaki muna moko otambikange palaki muna moko zibula mpe meso zibula mpe mato omeso yo mato mafete zibuka mwana nkiketa soneka nkiketa mokena kade enza ya impasi mwamusinga munampe kako wantu matata mamvimba mezolanga kakavo wanakete anaketekete bana bebokelelo anga munamputu vo pedofilo bena
bevava nga kwa ukaka wana kete mpasi yao bafuasanga wana beta mana beba beta mana fuasuka oyeto tumonanga yeto twabauta tumonanga vo ntsunge ikikili yao ntsunge mbote maonzo no ma kabene mambo mampasi ko maonzo no kutu menaka kavovo ntsunge mbote kanti ntsunge mbimpe yambi kadi muna ntsungi yetu twasantuka mono madia ya santuka twakelenge vuensaka vutu yantikidizo kale nsako konda lekelanga meno kaka meta moneka nge onto mene va vesoka damden kintaka wana lumbukia unu kebe saka na ngadia kako omwana kukavanga kakadiambi nge unvana keke tumbuvo nkatu ide pala kikia kuvana moko mako bosio mono mwana mosoku waku Brazil nkalanga ongudi bosika tumbo mwana ketinkiadi ambu kava mwana mvukumi ezole ngudi otumbi dio mwana ketinkika vango yanivo etumbu ikuvana mono pala kikaka nkatula vana moko mako ngudi waka bake pala ki oswekele mwana meneva gulele kwa onto no ya munzo elle kwa onto no ya munzo mwana meneva yogula kumakia pala kikyo kizeko ketinki kya mambo kinedina vo omundele voge kutuvangila ngelekwa kanti tufete tomatalanga vo elekwe kiaki unu kiaki mono salanga oyakala salake salanga owana ya umosi be salanga kunzo bafete kala epala kimpasi vo twabokela ngovo yape batubokela kediambo ko kanti volulueke lubakange ntangwa akota omwana kumuna nkati kwanzo vuka lungisi mvukumie ye nanako kalendi sakala yonswa ko atula vo munamputu vo kodigo kabindika epala kikiani kena enswako omono mwana antete yamvani ne epala kivo telefoni mumvu akumi ezole kumi ya dondoloka mumvu wa 10 ya seke kwenda muna 15 ngonde mosi kaka ya sala kalungisa 15 bosi amvane pala kituka kaya ntikila kwani mvu mosi ate mvu 13 kakala epala kiko diamvani ne pala ki mukumakia mama sikola mama kuna sikola diambu batutumini wao we mbakide pala kimbeni kanti pala kikiakina elumbu kabindi kakyo yakunzaisa epala kikyo kyako kekina kunina eluveko watu wabindi kakyo watula kyo kodiko ovo kodi kunelu kadi mono ngudi vete kala yenswa wakoto momo pala kikyo yatalanga njamambo menako nani umoke nanga yandi kya mambo lumoke nanga kade nzaya ngita kuluzaisa voka tuzibwidi meso kombe onkuna tusala siso kwa kunima wamana fuata kana wamana beba wamana fua kekusala kaka diambu teko uwana beta longwa omambo mansoni momo palaki nguta za wantu zina longo wana makala baba zaisa ngo mwana yakala kediambi kwani kubalendi kwa ukala momo pala kiyetu mwana nkento kediambi kwani kubalendi kala kwa uyenzola wawonge yengudi voku talanga ko voku zibulanga mesoko omwana kuwakoteswanga momonzile zozo voku mwene unako omwana udikotele momonzila yoyo mwana fuasukedi ovuende mokala mvuye mvu ngeye ngudi kuzeka kakunki nzimbu kakafuilanga saluka kofuilanga owana bameneteko moka kiadi yenkenda ngita kulovovesa kikilo tuzibule meso vane pala kikwa mwana kediambu diambiko kanti zibulo meso talampentela ina yani kafua nukini obakila epalaki wana ngole ngina ya
umosi kumi yetanu kala sekena umosi wakini muna mvu kumi utavovavo mama kadi ukokovo kaye ukaidi weyo vanini kala mbutame epalaki mono kilentsa baka epalaki kumono voyandi kavingila mvula kumi ezole ntete kabake palaki ekumonge yo bakile palaki muna mvu kumi ngempe fete vingila muna mvu kumi yeya mpasi vo wabaka mpe palaki epalaki kyokyo mpe mwamunkati kwa nzwame kulendisa kyo bindi kako kulendisa kyo tula kovo onvava kota kita lenda mokota ko nkya mambo utasweko mo owana nkaka tata dia mvimba wambokela mwana yakala tata dia mvimba mwana mvu 13 kundi mpekaka kabaka momo nsaka za obebesi vanganga momo palaki unavange ntaka unavange wakutana vonkundi yani mvu keti mvu 10 yena anakakala mea kyongolo tata dia mvimba wamvu makuma ya yendambu waiza songe sango mwana yakala waiza songe sango mwana yakala vo olendi kwa okudi yangidika ngemmosi mfete uvovo mambo mpasi vo yeto ngudi yene mase ketufuidi kaka mvuatu ko ketufuidi kaka nzimbu ko kadio unu kyake nzimbu tutasala za waneto kanti uwanu bobo bamene tekomoka ekiese ketumpe kikikalako ketukala mpe ekiese ko kadi wana embongo tumeneo tekomona ketukalanga entango ako ntangu za onto nonge mwana kutu ntangu za onto vo bakide palaki yelekwe ya inkyalekwa kutu yelekwe ya itulwanga munamatu yani mambo kutu yani kako gwanga munkya mambo ketavanga momo palaki kyokyo yeno zingudike luzeko yani musuku kwanike na wasola kaka kudibindi kila munasuku nkatu tufete zibulanga kikilumeso tufete moke nanga yowana tufete kubatadisanga mambo mana mambi meta zieta vavanti antangwa owana tufete kubalungalunga tufete kubakenga tufete kubatanina kinavoto akinu moyo tubatanina kikilu yemeno yenzala tutanino waneto ketufuidi kaka mvuatuko ketufuidi kaka nsinge miamiko ngiza kina kwa miamonesa kaka luketo yavuata kwame yasongeso wantu muno ngina yeni twambote muno nzaidi ovuata kanto wano kunzo benate komoka owano kunzo kabazo ile tangako owano kunzo mmona kaka vomwana ngeo zaidi vunge ngeo zaidi vo nani funtu wa utakiongolo mwana kuna mbazi ke funtu ko kikalanga wakuma kwa nivo Madalena wakuma kwa nivo Mandeni mwana yakala kanji kiongolo kwa kuna Mandeni ngeo zeka kavoko wapu mwana kwa uta Madia mwana nkento kiongolo kuna mbazi wakuma kwa nivo wakuma kwa ni mama nkaka wakuma kwa ningase mwana yakala ngudi za yingi omasema yinka bazeo kova omwana vova ikide munzo otomene vai kasiki kinake luaka kake fulo mene sobe inkutu kumini kwa ni muntu ankaka esintu ya ina ya onto ngudi yese kebe monanga yoko muna suku dia wana munale kwa yaho tufite talanga esintu efukyokyo kina kikilu kwa yeto ngudi yemase twaiza kuntiza kinzenza tunena mwamuntiza za mindele kwa yeto kikilu toma kadilanga vo omwana konsoke antsuka alumingu ovo mono kunjwa nengandi kwa minkwenda leka ovo mono kunjwa nkundi ya minkwenda leka mono madi wana
mono madi waname kibe kwenda lekanga kunzwa kunzwa nkundi ovava vasudi kietu vava vatulekaga vanzwa nkundi kulenza kwenda leka vosakana wele sakana ofuku kwa kunzwetu waungudiza mvimba emasema mvimba gwakaka wana mpiba kinu ntete bakete kalwa kisi ntete mvukumie yenanako kingandi weleleka kunanza nkundi ani kyongolo nzwa nkundi ke kuendanga mambo mamana soba vuka yenkundi kozwa munasedia nkundi yani ufuasidio mwana owunu kia kiketo sala diaka kumuna kolo kia yetu twasantsukanga bavo vangavo mwana nkento kako onwani nwanga mwana nkento fete kunlunga kadi wantu be fuasanga be saka ninango wana ngadi owunu kia kiyo wana makala yo wana makala owunu kia enza ke isola ngadi akako wakala wankento ndolo kwetu wana nini kaka yo muntu ambe ufuasidi wakala mwana yakala ufuasidi tuzibula kikulo makutu tuyambula ofuila kake kina mu TikTok tuyambula kake ofuila kina mu Facebook mu Instagram tutemo no meso tuyambula kaka mambo malevolo wantu mambo mamana makondo kwa nunzongi tuzibula ntete ngindu zetu munankati kwa zinzo zetu muna waneto uwana tusiso mbazo unu voke tunadi akako vo wana kutomeni kubasa antako nani okubakile zitu kya wana kuvoku nadi akako uwana kuto atoma kubasa anta benaki ambote kantu basisidi bana moko mampangi akudia muda nkilufua lulueke kanti uwana mpasi bemona wavu wasala sisa vo wana bamana tekomoka nani otonda vo katambe nima nzambi kakulumuka kavena muntu tonda woko yidina vomase yeyetu angudi kita vovila kako vo mwana sekako ngudi kako kunsantanga yetu aonto yi ngudi otoma mona otoma lunga kanzi onge mpese kuziki mesoko kukaki matuko yidina vo diambu diadingisi didiawo mpasi vota tomatala kikilo waneto wana beta fuasuka wana beta beba wana kikilo tukalanga mpe yengolo za sambi la munakumakia wanetu tubayekolanga vana moko mamfumu nzambi yani kabalunganga munzila sikola munzila salo konto va bekala nzambi yani kakalontu yao balando kunima hidinavo imoko ngizidiki yao mpasi vo twazibula omeso meto yetu angodiyo yeno mase twazibula omakutu meto twawanga imoko ya wana imoko ya wana kina vo mwana wakinu momonzo wako wakinu wakete fete kumvangile ngolo kaditalo wana beta beba beta kudikotesa munabuka ya wantu benwange mfumo ngolo uwana beta kitukavo kembote kutuko idinavo tukalengolo musambu tukuzibula meso tuzibula matu ntondele mfokwele kwa mikonso ndi unayo matu kawa unayo ntima kalunda vokasadila ntondele luto masala yoyo